Masih sudah ditransfer tanggal 20 matahari. Oh. Ada oversize nih. Maksudnya passwordnya apa? Password email. Iya. Iya. Email. Apa ya, Office ya? Outlook ya? Iya, itu maksudnya password emailnya apa? Oh, AMB 05 2019 aja. AMB 05 2019 aja. AMB 05. Oh, masih kita sudah, masih ada di sini. Iya.